Sævar Atli, fókiti, hvað að gerast? Þú ertu bara að skora öll mörkin? Já, já. Þú ert ekkert að toppa of snemma það? Nei, nei, ég er hrifnar að dreifa þessu fyrir marga leiki. Þannig, alltaf gaman nú að skora, en ég verið til að skora í undirbúsmótanum. Oftast í góðu standi á svona heldinu vel við. Bara alltaf gaman að skora. Já. Hvað hérna, nú komið leiðenda veðurloksins, búir ágætis vetur hingað til. Mm-hmm. Eruð búin að vera bara út í leiðenda veðri að æfa í dag til dæmis? Já, maður getur ekki kvartað við verðinni, þetta búir þessu góða vetur er að ég ætla ekki að láta þetta í hug og skafa öllin einu sinni. Já. Þannig að þetta búið vera fínt bara og það alltaf betra að æfa út í held ég þegar það fínasta veður. Og hvað hérna, nú eru Fjölnir á sunnudaginn inn í Egilshöll, það ekki hrættu við grasið þar að það? Nei, nei, ég vonandi að vera bara vökvar, en okay. Nei, við erum ekki hrættu við að við mótspila hana og vonandi að vera að hugsa eitthvað um þetta fyrir okkur, það var ennlega að talandi í einhverjum hæslu. Já, og hvað hérna, hverju var að þeir sem að mæti stúkuna loksins, hverju eiga þeir að horfa eftir í svona leik? Að horfa eftir? Já. Já, við munum vera orkumiklir á sunnudaginn, við ætlum að halda sama dampi bara, eins og fyrir hálfleikurinn dýpa áfall, hann var góður, setni hálfleikurinn var aðeins svona ekki eins góður fyrir hálfleikurinn, en við ætlum að vera orkumiklir og reyna að spila okkar góða fótbolta, pressa hátt og spila skemmtilega fótbolta, bæta okkar leik. Klasslega. Og hvernig nýi útlendingurinn að koma inn í klefan hjá þér? Emil. Já. Hann er geggjaður, hann er þannig að fæddur 1991, kemur smá aldur í þetta, oftast eru umröðarnar skemmtilegar frá ungu strákunum. Þannig að hann er flottur í þetta, hann mun koma vel inn í þetta. Þannig að það bara koma sér af stað, var ekkert að æfa kraft hann úti í Svíþjóð. En já, algjör toppmaður og mér líst mjög vel á hann. Ok, glæsilegt. Þá sjáðast þú bara sundaginn. Yes, 16 á Egilshöllinni. Get ekki beðið eftir þessar stuðningsmennina.